Kalaallit Nunaanni kommunalbestyrelsimiut taamatut qaaqqummatigut assut attortinnartorujuuvoq, soorlu ima saammarsarneqarluta taamatut pineqarsimagatta. Meeqqat misiliutaallutik 1951-imi nunatsinniit Danmarkiliartinneqartut sinneruttui arfinillit Ilulissani ulluni makkunani tikeraarput. Tikeraarnerminnilu innuttaasunut ilaatigut oqalugiarlutik. Inuugujoq, qulequtarisarput nutaarsiassiinitta naalernerani takusaqarfigissavarput. Allanilli aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Qeqqata Kommuniani sipaarniarnissaq siulliullugu sammissavarput. Kommunimimi piisaakalaarnissamut inissaaruppoq. Ukiup sinneranut aappaagulu Qeqqata Kommuniata aningaasanut missingersuutaani 2 procentip missaa sipaarniutigineqassasoq kommunalbestyrelsip ataasinngormat ataatsimiinnermini akuersissutigaa. Sisimiuni Maniitsumilu angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfiisa ammasarnerisa sivikillinissaat atugarissaarnermut aningaasaliissutini ukioq manna 5,5 millioner koruuninik aappaagulu 8 millioner koruuninik sipaartariaqalernerup kingunerisa ilagiinnarpaat. Kommunilli sipaarniarnissaa allarpassuartigut aamma kinguneqassaaq, assersuutigalugu atuakkanik atorniartarfiit, katersugaasiviit timersortarfiillu sivikinnerusumik aamma ammasalissapput. Teknikkeqarnerup iluani sipaarniarnermi eqqugaassussanuttaaq ilaapput aqqusinernik asfaltilersuinissat arsaattarfinnillu aserfallatsaaliinissat. Ilinniartitaanermut aningaasaliinerit 7 millioner koruuninik sipaarfiussammata eqqugaassussat aamma arlaqarput. Assersuutigalugu Kangerlussuarmi atuareernerup kingorna paaqqinnittarfik Qooqalu ataatsimoortinneqalissapput. Naalli kommuni sipaarniangaatsiartussaagaluartoq naluttarfissaq Sisimiuniittoq Maniitsumiittorlu katillugit 200 millioner koruunit missaannik nalillit piviusunngortinnissaat suli anguniarneqarpoq. Naluttarfiliornissanulli kommuni aningaasaateqarfinnut qinnuteqassasoq pilersaarutaavoq. Taamaakkaluartoq kommunip naluttarfiit sanaartorneqarnissaannut minnerpaamik 10 procentinik aningaasaliisariaqarpoq. Naluttarfiillu piareerpata ingerlatsinermut aningaasartuutit katillugit ukiumut 5 millioner koruunit, 9 millioner koruunillu akornanniittut kommunip aamma aningaasartuutigisassavai. Kommunip sipaarniarnissaanut Naleqqap ilaasortaatitai akerliupput. Sipaarniutissatut siunnersuutigineqartut nassuiaatitaqannginneri akuersinnginnerminnut tunngavilersuutigaat. Nassuiaateqqaarlugillu oqaluuserineqarnissaat siunnersuutigalugu. Timmisartut nunarput qulaallugu qutsissumi, tassa 5,9 kilometerinik qutsinnerusumi ingerlaartut Islandimit Canadamiillu maannakkut nakkutigineqartarput, tamannali allanngortussanngorpoq. Timmisartummi nunarput qulaallugu qutsissumi ingerlaartut nunatsinnit nakkutigineqarnerat 2031-mi isumagineqalissaaq. Islandip, Canadap danskillu naalakkersuisuisa naalakkersuisut kissaateqarnerisa kingunerisaanik tamanna isumaqatigiissutigaat. Nakkutiginninnerup nunatsinnit isumagineqalernissaa nunaqavissunut 100 missaanniittunut suliffissaqartitsissasoq naatsorsuutaavoq. Kalaallit inatsisitigut ataataqanngitsut 27 tamarmik immikkut 125.000 koruuninik danskit naalagaaffiannit taarsiiffigeqqunerat Naalakkersuisut tapersersorpaat. Eqqunngitsumik pineqarsimasut taarsiiffigeqqummata paasilluarpakka. Taamaaliornerat Naalakkersuisuni paasilluarlugulu taperserparput. Meeqqanut, inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen oqarpoq. Naalli inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiiffigeqqunerat taperseraluarlugu danskit naalakkersuisuinut piumasaqaateqarniaratik Naalakkersuisup erseqqissaatigaa. Taamaaliulersaanngilagut, taarsiiffigeqquneralli aamma taperserparput, Mimi Karlsen oqarpoq. Taava nunanit allanit nutaarsiassanut saalaassaagut. Una angut tassa tuluit ministeriunerat Boris Johnson ajornartooqqavoq. Naak tuluit naalakkersuisuini ministerit arfineq-pingasut ministeriuneq akerliuffiginiarlugu ministeritut tunuareeraluartut Boris Johnson ministeriunertut tunuarusunngilaq. I have of course picked up political Johnsonip naalakkersuisoqatai mamianartulianik qaammatini kingullerni nalaanneqarput. Inatsisartunut ilaasortap kinguaassiuutitigut innimiilliorsimasutut pasineqartup Inatsisartuni ilaasortatut tunuarneranik kinguneqarpoq. Johnsonillu suliamut atatillugu nassuiaatini arlaleriarluni allanngortittarsimavai. Aningaasaqarnermut ministerip Rishi Sunakip peqqissutsimullu ministerip Sajid Javidip ministeritut tunuarnerannik tamanna kinguneqarpoq. Coronavirusittaaq tuniluutileruttornerata nalaani inuiaqatigiinni matoqqatitsisoqarnerata nalaani ministeriunerup najugaani fissiataarniarluni katerittoqarsimanera aamma mamianartuliaavoq. Boris Johnsonimmi ministeriunertut najugaqarfiani 2020-mi katerittoqarsimanera paasineqarnikuuvoq. Ministeriunerli tassa tunuarniarani aalajangiusimavoq. Rather than giving any Naalakkersuisoqatigiit ataannarsinnaajunnaarnerat misigigukku taava tunuarumaarpunga. Ministeriunerup Boris Johnsonip partiiqatai arlallit Inatsisartunut ilaasortaasut tatiginnikkunnaarlutik Konservativiniit aamma anipput. Meeqqat misiliutaallutik 1951-imi Danmarkiliartinneqartut sinneri arfinillit ulluni makkunani Ilulissaniipput. Tikeraarnerminni innuttaasunut oqalugiarnissaat pilersaarutigineqareernikuuvoq, tamannalu Sermermiuni ippassaq unnukkut pivoq. Undskyld for det, der blev gjort. Misiliutaasimasut sinneruttui utoqqalisut siullermeerlutik ataatsimut oqalugiarmata innuttaasut 19-it takkupput. Misiliutaasimasut katillugit taamani 22-usut 1951-imi Danmarkiliartinneqarnikuupput. Tappavaniinnerminni qallunaanngorsarneqarnissaat siunertarineqarluni. Naalagaaffiup utoqqatsernissaa sivisuumik piumasaqaatigereeraallu ministeriuneq Mette Frederiksen utoqqatserpoq. Utoqqatserninilu qanimut ukioq annguppaa. Taamaalilluni aamma misiliutaasimasut 250.000 koruuninik tamarmik taarsiivigineqarput. Avannaata Kommunia ministeriuneq utoqqatsereersorlu tikeraarsaanikuuvoq. Kalaallit Nunaanni kommunalbestyrelsimiut taamatut qaaqqummatigut assut attortinnartorujuuvoq, soorlu ima saammarsarneqarluta taamatut pineqarsimagatta. Ippassarlu oqalugiarnerminni takkuttut amerlagisassaanngikkaluartut soqutiginnissimasut Helena Thygesen-ip oqaluttuaraa. Perroorutigaara taama aggermata. Aamma takusinnaavakka isaani apeqqutaani itissuumik soqutigigaa oqaluttuarnerput. Ila taama ajornikuutigisoq paaseqqaaratsigu aamma sunaaffa tassa tamanna pillugu taamatut pineqartugut, ila immitsinnut imatut ammuinnaq qamuuna isiginikuuvugut. Taamaalilluta Qanorooq pingasunngornermi naanialissavarput. Sialualaaginnassanersoq tassuugunnguaq silamik ilimasaarummi paasisaqarfigisinnaavarsi. Aqagu aamma nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.